ginjaw ginra ginwang ginjaw KIA masam manga dap ba kata, Alaw bum, Pansun bum ni kaw, KIA hte Myen hpyen dap ni March shata 24 ya shana de, hkying 5 chyen aten daram kaw nna, March shata 25 ya jahpawt, hkying 4 minit 10 aten daram du hkra gasat gala byin ai lam na chye lu ai. KIA masam manga dap ba kata na hpyen hpung ni hte Myen hpyen dap Hkamaya 317 ni gasat gala byin ai, Alaw bum hte Myen hpyen dap shawng lam post shara lahkawng hpe March shata 25 ya shani KIA hpyen hpung ni zing da lu ai lam, shawng lam na ling nga ai salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA masam masum dap dung ginra hta gaw, gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen dap kawn hkau shau hpyen yen dabang de laknak kaba masum lang gap bang ai lam nga ai rai nna, Sudung bum maga de na mung, laknak kaba si lahkawng Miwa hkran de hkrat ai rai tim, mung shawa hkala hkrum ai lam n nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai February shata kaw nna hpang nhtawm, lahta Samung ginra ni hta mung KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi jahkring hkring byin ai lam nga ai re. Mungmyit Sanli ga ginra KIA masam mali dap ba, masat kru dap ba, masat shi dap ba ginra ni hta mung, Myen hpyen dap kaw nna hpyen shamu shamawt ai lam dingyang naw nga ai majaw, gasat poi ni matut nna byin wa mai ai lam ginra masha ni tsun nga ma ai re.